Hi. Is the question the nature of the educational problems? So all of us across the global Teach for All network, including Teach for Thailand, 59 other organizations in different countries around the world, really came together to address the fact that all over the world, the circumstances of children's birth predict their outcomes. That inequity is a pervasive challenge, and it holds all of us back from meeting our aspirations. And at the same time, I think over these last years, it's become clear that the current education system isn't setting any of our students up for the challenges we face and with the skills to reach our aspirations for a peaceful, sustainable, inclusive world. So what we're working to do all across our network is to transform the education system so that it enables all kids to have the education and support and opportunity to shape a better future for themselves and for all of us. โอเคค่ะคุณเวนดี้ก็จะพูดประมาณว่าในปัจจุบันเนี่ยนะระบบการศึกษาในทั่วโลกเนี่ยมันก็กำลังมีปัญหาอยู่ซึ่งเราเนี่ยค่ะก็มีการแบบหมายถึงว่าเราอยากจะพยายามที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการที่จะทำให้ระบบการศึกษาเนี่ยดีขึ้น Okay, so I have a few questions to ask. So the first question is about the educational problems. How have the issues evolved from the last 15 years until now, and what do you see the most challenging issues? So interesting. Okay, this morning I listened to maybe 25 or 30 alumni of Teach for Thailand talk about their experience as teachers in communities in Thailand, whether in classrooms in Bangkok or in much more remote rural communities. And what I heard from them, so similar to what I hear from teachers and alumni all over the world, but most importantly, I think they were just speaking to the complexity of the issues. The reality is that whole segments of students face so many challenges outside of school because of the circumstances in which they're growing up, facing challenges of poverty, and despite the many assets in their communities, they still face extra challenges that more privileged kids don't face, and go to schools that really weren't set up to meet their extra needs or to develop them holistically, in a way that would set them up to be the problem solvers our society needs and to have meaningful careers in a changing economy. โอเคค่ะก็เมื่อกี้ก็จะเป็นแบบว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะคุณเวนดี้เนี่ยก็มีทอล์กกับอลัมไนเป็นศิษย์เก่าต่างๆแล้วก็มีการดิสคัสอิชชูที่ศิษย์เก่าเนี่ยในฐานะที่ครูเนี่ยค่ะไปเผชิญกับความจริงในโรงเรียนว่านักเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงซึ่งนักเรียนที่เราเลือกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนที่มีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นอาจจะมาจากโรงเรียนขยายโอกาสหรือโรงเรียนที่ห่างไกลจากความเจริญนะคะก็มีการแบบประมาณว่านักเรียนเหล่านั้นเนี่ยก็เผชิญหน้ากับความท้าทายนอกโรงเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจนหรือว่าสภาพสังคมและแวดล้อมเองเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเมื่อเปรียบเทียบกับนักเรียนชั้นนำแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่น้อยกว่าที่จะพัฒนาตัวเองเพราะว่านอกจากเรื่องการเรียนแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะต้องเฟซกับปัญหารอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคมที่เป็นอยู่ค่ะซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะว่าการที่เขาจะ develop ตัวเองเนี่ยเป็นแบบคนมาแก้ปัญหาให้สังคมอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาก็ยังจะต้องแบบต่อสู้กับความเป็นอยู่ของตัวเองอยู่ค่ะได้ก็จากคนที่ฟังอยู่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากคุณรุ่นพี่นะคะหรือเปล่าสามารถถามได้เลยนะหรือว่าเขียนเสร็จโพสต์อิทแล้วก็ส่งให้กับทีมงานได้เลยค่ะโอเคงั้นไปกันต่อค่ะ The next questions what is the leadership skill that is important for the change agent to understand and solve the education problems? Even before I answer that, I thought I would just share a little bit about what brought me to this work and about this Teach for All journey. I started in this,
I won't even tell you how long ago, more than 30 years ago, when I was a senior in college at Princeton University. And I felt that I was one of thousands of college students and recent college graduates who were just searching for a chance to make a real difference in our country and to address the inequities in our country. And at the time, we were known as the me generation, and people just thought we wanted to go work in banks. And I thought it wasn't because of the generation, but really because all the recruiters were banks. And I thought, what if we were being recruited as aggressively to commit 2 years to teach in low-income communities in our country as we were being recruited at the time to commit 2 years to work in banks. So that's what led initially to the idea for Teach for America, which was very quickly far beyond me. This idea was very quickly far beyond me, and it just started magnetizing some of the most outstanding recent college graduates in our country, as well as supporters in the education system, in the kind of public policy community. And so ultimately thousands and thousands of people in my country were joining this Teach for America movement. And I wasn't thinking about the rest of the world until I started meeting incredible people in so many different countries, including here in Thailand, who were just determined to build similar movements in their countries. So that led to the Teach for All network of so many people in different countries working to galvanize the most promising leaders in their countries to put their energy into working with kids in the most marginalized, disadvantaged communities in pursuit of ensuring that all kids in their countries have the chance to fulfill their potential. So you asked earlier about the kind of leadership we need in education. And that's really what all of these organizations like Teach for Thailand or Teach for America or Teach for India are about, is developing what we call the collective leadership necessary to change the education system. ซึ่งตัวคำถามที่เราถามไปเมื่อกี้เนี่ยเราถามประมาณว่าแล้วเราจะต้องการแบบลีดเดอร์แบบไหนซึ่งคุณเบนนี่ก็ตอบประมาณว่าเราก็จะต้องการลีดเดอร์ที่จะมาช่วยใน Teach for All ไม่ว่าจะเป็นมาจาก Teach for America Teach for India หรือว่า Teach for Thailand เองก็ตาม Co-leadership ก็คือว่าการเป็นผู้นำร่วมกันไม่ได้เป็นแค่ใครคนใดคนหนึ่งต้องทำสิ่งนั้น So I think when people think about what does it take to change systems, sometimes they just think about policy change or government change. But what we've all learned across our network is that policy change alone doesn't change systems. That ultimately it takes a lot more than that. It takes collective leadership. It takes a lot of people at every level of the system exerting leadership. It takes the people in government working together with school leaders and teachers and social innovators and other community leaders to ultimately affect the kind of collective changes we need to see to shape a different system. ซึ่งการเปลี่ยนระบบเนี่ยหมายถึงว่าการที่เราจะมาทำให้การศึกษาดีขึ้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราต้องเปลี่ยนจากเป็น policy หรือเปล่าเช่นเป็นแบบในนโยบายหรือเปล่าถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่คุณเบนนี่บอกว่าความจริงมันก็ช่วยนะแต่ว่าถ้าเป็นแค่เปลี่ยนแค่ policy มันจะไม่ได้เปลี่ยนไปโดยตรงมันจะต้องแบบมีการร่วมงานจากหลายๆหน่วยงานมีการร่วมงานจากหลายๆเซกเตอร์เช่นแบบอาจจะเป็นหน่วยงานต่างๆเป็นโรงเรียนเป็นองค์กรต่างๆ That's why we need many of you all from all different academic majors and career interests who want to be part of the change in your country to become part of this movement, to teach and then ask yourselves, based on what I've learned, what more can I do to be part of this collective effort to make the Thailand system one of equity and excellence for kids. นี่ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมเราถึงต้องการพวกน้องๆเนี่ยจากหลายๆสาขาหลายๆมหาลัยที่ไม่ได้เป็นแค่เป็นการครูอย่างเดียวเนี่ยเราอยากเอาความรู้พวก
มาลองใช้กับนักเรียนว่าเราจะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยพัฒนาอะไรได้มากขึ้นและความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามเนี่ยเราจะสามารถนำมาพัฒนาสังคมหรือว่าประเทศได้ยังไงบ้างขอบคุณครับก็เดี๋ยวพอใช้ตรงนี้ก่อนก็คือว่าอย่างนี้บอกว่าเมื่อก่อนเราบอกว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคณะการศึกษาทุกคนจะมุ่งเป้าไปที่นโยบายต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต้องเปลี่ยนแปลงคำถามคือแค่นั้นหรือเปล่าคือจริงๆแล้วมันต้องการเปลี่ยนแปลงจากทุกภาคส่วนรัฐบาลก็ใช่นโยบายก็ใช่และยังต้องการความร่วมมือจากทั้งภาคโรงเรียนคุณครูนะครับหรือภาคส่วนต่างๆเองก็ตามที่ต้องมาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าการทำ Teach for All Teach for Thailand เนี่ยเราพยายามรวมทุกคนจากหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายความรู้ความสามารถมาทำอะไรสร้างมูฟเมนต์ไปด้วยกันจากคำถามแล้วก็สรุปไว้ที่นี้นะครับแต่ละคนคิดว่าเห็นด้วยไหมหรือว่าเพิ่มเติมอยากถามคุณเบนนี่หรือเปล่ามีคำถามมาแล้วนะคะ from the student here. So I want to ask, what is the common problem that every country have? I think there are two problems. One is the inequity. Just some kids can have access to a much stronger education than other kids. But the other is that the whole system is outdated. It was created so many decades ago when the challenges were different and the aspirations were different. So we need to change the whole system so that we're developing students' academic skills and their non-academic skills so that they can be the leaders we need to shape a stronger society. ก็คำตอบก็จะเป็นเรื่องของที่น้องนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันแล้วก็เป็นความแตกต่างของการศึกษาค่ะที่ทำให้จะไม่สามารถเข้าได้ถึงการศึกษาที่ครบถ้วนพร้อมกันโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับโอเคงั้นไปต่อที่คำถามโอเคค่ะ so the next question is what are factors that gonna help in collaboration in the working with different countries? One thing I've learned through this global work, you start by thinking every country is so different. The cultures, the contexts are so different. But the inequities we're addressing are really similar. It turns out the most disadvantaged kids all around the world, their circumstances are almost more similar, like the low-income kids here to the low-income kids in India, and it makes you realize how shareable the solutions are. So across Teach for All, we're working to create a global network of teachers and change makers who are all sharing solutions across borders, but then are also deeply rooted in their own contexts and cultures. ก็ในหลายๆประเทศอะค่ะเราอาจจะคิดนะว่าปัญหาของแต่ละประเทศเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแต่ความจริงแล้วทุกประเทศเนี่ยค่ะก็มีความเหลื่อมล้ำที่เหมือนกันซึ่งพอหลายๆประเทศเนี่ยเรามาร่วมแชร์ว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำของเราเป็นยังไงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโซลูชันเนี่ยเราสามารถช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันแก้ได้ร่วมกันจากคำถามนี้นะครับถูกตอบไปแล้วมีใครมีคำถามอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมไหม Can I ask a question? Yeah, sure. Can you all talk to the person next to you and just talk with each other about what does all this make you think? Just for a minute. Like, what's most on your mind listening to all this? ก็คุณนี่อยากให้เราลองคุยกับเพื่อนข้างๆว่าตอนเนี้ยเรากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณเวนดี้พูดไปค่ะเป็นการดิสคัสกันสั้นๆก็ได้สักเท่าไหร่1 นาทีไหมได้ครับสัก1 นาทีใช่เนี่ยเราหันไปคุยกับเพื่อนข้างๆได้เลยไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันก็ตามนะคะโอเคดังนั้นเดี๋ยวนะครับเราลองจับกลุ่มกันดูนะครับใครสะดวกเป็นคู่ใคร3 คน 3 คนได้หากใครที่ยัง
นั่งอยู่คนเดียวเรียกเพื่อนเข้ากลุ่มเราด้วยนะครับลองคุยกันดูว่าหลังจากที่เราตามจากคุณเวนดี้ไปแล้ว เราพอจะได้ป๊อปอัพไอเดียอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ I hope that's okay. Just to like try to get them.ก็จะเห็นได้ว่าแบบปัญหาหลายๆอย่างครับมันอาจจะเกิดจากการแบบimplement ที่แบบอาจจะไม่เป็นประสิทธิภาพอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนหลายๆคนที่แบบพอมีโครงสร้างอยู่แล้วใช่ไหมครับการที่แบบเราจะในชัวร์ว่าโครงสร้างมันเพอร์เฟกต์มันก็อาจจะแบบไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเลยครับเพราะฉะนั้นแบบอย่างที่เพื่อนผมได้พูดไปอะก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะแบบน่าจะมีประสิทธิภาพมากครับแบบเยาวชนหรือแบบทุกคนได้ลงไปเห็นปัญหาจริงๆด้วยตัวเองก่อนที่แบบจะทำงานในสายอาชีพของตัวเองในทางนี้ครับเพราะว่ามันก็น่าจะทำให้เขาได้เห็นปัญหาจริงๆไม่ใช่แบบมองลงมาจากข้างบนเราแบบมโนว่าปัญหาคืออะไร It's so true. I think you all, maybe you already knew this about Teach for Thailand, but you know, the power of it is that right away you can make an immediate impact by actually doing exactly that, like immersing yourself, assuming responsibility for teaching a class of kids, throwing yourself into the work and helping them access the opportunities they deserve. But at the same time, that experience, you learn as much as you give, and you realize both the strengths and the assets in the communities in which you're working, as well as the issues, and then you end up going on to address those issues as part of a collective. Some people working in the ministries, some people in classrooms, other people outside the system to try to take pressure off the system. So it's really a way to address the issue in its full complexity.